anekurwa sechi ward ao anekurwa se ward yabugikabo gusero nyako na boigonya tie kubanyara koba bakomerana se constituency ya Sekerenga gyokonekia buna banyara koba bakora okobwatira no somega bugusangiriria ebirengere igoro yobo koreri bwa Sekta bochenume Kaunti ya Kisii kati yebirengererio abobwatani abanyara koba bakobwatwa no kwenekia bune nyagitari yo yanyare koba bage kwa mariko na boigo abanyagitari baisaina se boigo banyara koba bakoboria serikali ya Kaunti ya Kisii nyara koba ya kwenekia yanyare koba ge gosukia mutwe gose gosukia igoro ebirengo byechi nyagitari ahime Kaunti eyo ya Kisii buna gutumanya omurikyo ito Dipon Asanya. May as many as of this opinion say aye. Aye. May as many as of the contrary opinion say nay. Nay. Aseri tukulia lero omurubiri bugusangirira ebirongerero byabamenyi bibunge ya Kitutu cha South igoro yomuswada bugukinia nyagitari ya Kisii Teaching and Referral uchia Sekerengo egikeranuke referral nigo orawana Dr. Daniel Nyakundi oyuro mo board member as nyagitari ya KTRH na bali bande kurua Sekta yobo chenu. I'm very glad mnatuacha for public participation aigamusojo tuarali mna abantu bajira asobonge asogo cha support bill yaito yoko upgrade Kisii level 5 yigo cha kwa nyagitari yaito chinguru elinde nyare ko services jire chingi ya kuchese bana inji. Usangano director of public participation and civic education in County ya Kisii Hirali Matundura niga nyara koerera obuyabu omurubiri ywe anene asogo kineti nyagitari chira sebinyoro Kere Kisii Teaching and Referral Hospital eko ba fully fledged level 6 igo it means raganga musocho kuna bantu ba musocho batebire rero raganga yamenyire se myaka emenge etabwati proper facilities. So omugabano ito His Excellency Paul Simbarati has good intentions in the Department of Health. Egere arete devolution ya health esemechime kare ya kinire kare ya jagire ko function ne bill eyo erengi ya kare ya etiwe echichinde na joji nyo halibaga chigo kinera kare nyagitari ende to kire mne bono yaite level 5 kere igor nande ko kora functions jire buya asa rivaro hostel ejinde na joji nje jikiniwe konya gukina jire chie go facilities chingia chie go staffing ngengia na baro baendera go safu wananchi gati yabamenyi nigo bagokero murubiri ywe bogusanga ebirengererio kurwa somwananchi kawaida ase baigo bamotogia omugabano wa Kaunti ya Kisii njiritanga nitiganga kero mugabano itongambia mono muswado nanyo mimi si upingi nimezeba wacho endelee na tuendelee kuomba erindoete nyagitari itobeka na chubuna kera chabo iranda no chira wa neighboring wards erinde chikine abange nabaito banyoro bokora ribore bwa bwango andi twabasabire ngakiende yonsipi baleta amangana babwate bataranya kolera kende banyareta sawa na inchi erinde twama kurwa twanyaigwa twateba osenamaya gosenamabe erinde amanya gokorekana komenta nayo nigo banyara kwerera ekirenga gyokoreta obokoreri yange na anene asugusegeta amagenderero nonya nabana abaito bare CMTs chire bosongo abakonyora cyakirega iganyatiko abakonyora cyakira musocho erinde abana baito banyora kisemi kiraso bwange nabo igo namasingira tomanya tanyare ko bagagukina sengencho buna nyagitari kigokina abantu nkuru bare sikubashe kurigino ne kinyomba tomanya ta abana baito bare kenyorongo nyora bare basukire no kimasomo likali oborebi tuasukire kiwango kuruke ke gocheke nene ginko ripoteri gitaseni kia onambeya Ndizi TV korwa sechabizie sub county ya Mosocho ibyo gotoka imeye ward ya Bugisero imeye bunge ya Kitutu cha South ilitalia Ndipon Asanya.